Walet makan laronnya. Wah, baru terbang laron. Nah, wah, wah. Wah, langsung. Sampai burungnya nabrak kepala aku. Oh, basah. Pesta mereka. Bunyi mereka gitu. Bunyi burung walet kan? Sana kekenyangan di tali listrik sudah berhenti. Iya. Kenyangan sudah. Wah, yuk, no. Nah, ini di kataku. Lihat nih, yang ini nah. Ini nanti. Oh, ini dapatnya lucu. Tamat 3 tuh dia. Oh, ayam sampai turun ke jalan. Ayo, ayam. Ya. Ayam bersaing. Hujan masuk ya. Hujan mereka tuh. Ada hujan. Berarti hujan itu turun aku. Iya. Kadang bisa terbang. Aku coba maju terbang. Wah. Ya di sini deh. Itu lu. Burung juga memakan laron. Wow. Oh. Nah, jadi pakan walet secara alami ini sebenarnya laron-laron ini nah, ya. Jadi kita sediakan gundukan, bukan kita sediakan ya, kita budidayakan laron sehingga waletnya jadi betah. Nah, coba lihat mereka makannya. Habis ya. Nah, lihat itu. Wah. Oke teman-teman, kalau suka silahkan subscribe videonya.